Tom koj puas muaj kev nce mus saud lauj? Los. Tab sis mas tsis kawg los nram no xwb pob npawg Lis. Coj tuaj, coj tuaj lawm ib pliag no. Laiv ib tug na ib tsoom phooj ywg, laiv ob tug lawm, ib tug nyob puag saud na. Ib me ntsis mam li thaij rau nej saib na. Mam kawg li hnub no tuaj txog ces lawv twb laib lawm. Laib ob tug na. Ub, qhav kawg. Nyuam xyoo no xwb tus no. Cov xya xyoo no tab sis mas loj loj tus no ces yog nyob hauv qhov ces aub puav ces twb tsis tso tau pob tawm dhia. Koob tsawg zoo no. Tus no luaj tus hnub ib ob yog xyuas tid. Tus hnub ib txiv ntsuab thaiv thiab. Thaub nkaus xyuas tid. Ib kawg, nej tsis dob puas tag ne? Niag no tsis los heev. Aub xyuas qhov saum xwb qwb no na. Tus nrad mas yeej yog tsaug laus ntag tiam sis mas nws yog cov thav tsaib no es tus tsaug tsis tau thoob heev na. Tus nrad na. Koj pom thaum ntawd peb tso aub taug tim hauv nkas dej, taug kiag ntawm kev ntawd mus xwb tsa pem mas nau los. Kuv ib xav tias ntshe aub yuav los tsa lawm nram kuv qab teb nrad no, cas mas nrad na. Hla kiag kev tuaj lawm yom. Hla kiag kev ces xav tias lawv nrad kiag kuv nrog teb nrad lawv nrad. Tej qhov no li, tej qhov no ntag, ib lub tej qhov no sav. Aub xyuas ho yam qhov no na. Ib lub tej qhov no thiab kawg yog. Tej qhov no. Hais mus txwv. Mus txwv ces lub koj doog tag li ntawm no. Hais tsis, cov no. Dob tsis thiab kuv phov rau qhov twg os, yog ib tug raug tib qhov chaw. Koj tua ib teg yog? Kuv tua tas ces teg. Ub, tsis lam tshab os yawg. Ua cas li nplaum tsawv. Nws muaj ib co tseem mos mos. Ub, tseem chob tes. Rho saib yag. Los tes na, tes khub cov no ces nplaum tias no ces. Nej hwv, rau tag lawm nej hwv. Rau tag thaum kuv ntug teb, kuv ntug teb tib los dej yom. Hnub qhov dej ntawd los loj loj. Nws cov tsab na, ob peb xees tas thiaj los yog los qab, los qab ces. Tsis no dej nws tej zaum tawm siab thiab tej zaum pem no ho poob qis yom. Ces nws ntxoov yawg, ntshe ntxoov ntxoov no. Koj xaiv cov zoo tus no thiaj li os. Tsis muaj. Ub, ua yus mob tas tas. Puas nram qab ke tsam tej thaum tuaj chob ko taw. Cov no cov khiav ceev ceev. Nej hwv zom ntawd cas cuag rau pob zeb pem los. Taw hlo ntawm txoj kab na, los kiag txoj sab tod, nej hwv los nram koj. Nyob txoj saud yog mam thaj no kuv twb pom ua doj co ntog pem ib los lawm tab thaj pom. Tsis txhob thaiv nej aub dais no. Kuv twb hu xov tooj rau kuv txiv, kuv txiv hu los kuv mam tuaj, qhov kuv tsis laib nrog nej plov tom no na. Dej rhaub tseem kub tsawv. Rho ib co, rho ib co es. Rho mus ua tshuaj na. Tej thaum laib ze kev no se tsawg lwm. Khooj nkaus vau los rau nram qab ke ces khooj nkaus kuv ya ntxiag mus roob kiag teg rau ces aub mam li ruag tag los ces kuv hais rau Lis Lis. Yog niag txiv aub dais ntawm neb mas raws qeeb qeeb tas zog li os, yog niag txiv aub dais ntawm neb os. Taw phom tawm los cas yog niag aub. Nws niag qaub niag aub es. Tus no tsaug laus na, tus no. Tau qhov hnub ib kuv nce, txiv Vam Tswb nce ntawm saud es ho txais laib txoj kab du tag mus ntawd no. Nej tias yog wb tseem mus es tod ces ntshe tsis los dhau yog. Pab niag niam cas aub ntsia tag, tias kom mus cas aub muab tos. Niaj no niag aub los twb tsis ua suav kiag twb tsis raws los. Kuv mas aub raws los twb dhau pem kev nkhaus pem kuv muab pem ces kuv nyob no ces ruag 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 li tom dhau plaws twb dhau qab ke nram no kuv mam dhia los mus pem es no txiv Nuj Yeeb ntuj kev nkhaus es tav ntws tawm tom tseem ceeb cov xov pom. Yog teg nraj nraim los thaum ntawd no koj los txog kuv tua yom. Ces wb twb los zaum no ib pliag ces ib xeev kawm mas tua. Nim no los kuv twb pom cov nroj coj ntau kuv nram koj, nram koj. Cov no ces nws yeej Koj tsis pom thaum hais noj taub tim os, hauv nkas dej os, hais koj qhov dej tid, peb tso aub taug tid, aub taug tid mus tsa phom pem mas nau thwb no. Kuv ntaus no thiab, kuv ntaus, kuv ntaus no, kuv ntaus thiab no, twb raug thiab no. Kuv ntaus no, kuv ntaus ces ib pom poob koob hais dawb vog no. Es tseem yog yuav cas txhaj rho riam, kuv poob riam qeeb mas kuv rho riam laiv ne. Puas muaj neeg khiav saud a? Kuv txiv thiab. Tab sis yeej kawg los nram no lauj. Yog. Nej nyob no kuv nrog yawg los saud. Nej nyob ntawm no kuv nrog yawg los peb.